Сен гүл едің, үзуге қия алмағам. Сен нұр едің, сәулеңді сүй алмағам. Сен жыр едің, әлі ешкім оқымаған. Сен сыр едің, жүрекке тоқып алған. Япырай, сол күндердің елесіме, 17 түсті қайтып негесіме. Қатыгез тағдыр айдап әкеткен соң екеумізді екі қырдың белесіне. Шын сырым, көрсемдеушем тағы да бір. Шын сүйсең өмір бойы табына біл. Арамызда тағдырдың тауы жатты, асу бермес жолдары көп, адыр-адыр. Я шын сырым, көрсемдеушем тағы да бір. Тауларды асып жолдарымен адыр-адыр. Кездейсоқ кездесер деп кім ойлаған? Ғажайып табиғаттың заңыма бұл. Жаныңа өткен күндер бата төстіп, екеуміз егіз гүлдей қатар өстік. Біле алмай бал сезімнің у боларын мәңгіге бәлкім солай қателестік. Шыдадым, я шыдадым. Шақ-шақ қана сынбай қалдым. Уақыт демше, төзімді шыңдай да үргін. Алыс жолдан ауылыңа оралғанда сен жүретін жерлерге. Тұнбай бардым, тұнбай бардым басқаға. Қия алмадым. Мен саған ән бақшыта күй арнадым. Айырылу қиын екен арманыңнан. Есімің қайталанды. Қиялдамың. Кешір, бәрін салдым негесіңе. Екеуміз екі қырдың кемесіне отырдықта кете барды, қайырылмады қоленді. Пәк сезімнің егесі де. Жыл өтті, айлар менен күндер өтті. Білмеймін, бал ердіңнен кімдер өтті. Әйтеуір, менің тұңғыш махаббатым мәңгіге өзіңменен. Бірге кетті. Қайырлы таң, қазақ елі.